Uy! Good morning ng Chloe O. Gawash sa plates. Apila tong likod. Mom, here it's coming. Yeah, ano? Ang likod po. Apil ng likod. Wait, oh yeah. Dabak uso. Back. Likod. Uh, Soap at dabak. Likod. At the back of the plate. oh, back. Oh, the back. Yeah, kana. Likod, anak. Oh, na. Okay, wash it dayon. Antay bita mag tinapulan ha si pahugaso. Oh, Oh, bita. Tarong nga kanang wala na bula. Make it sure no more bubbles. no, Look at your hands. The other hands. Oh, wala na basa na. Ipo, iwas ko.